Yohanes ayat Yohanes sada ayat 10 sia sahatto ayat 20 sada. Disuruh aka Yahudi sian huta Jerusalem ma aka malim dohot halat lepi manukun si Yohanes ise doho gabeon ma di hati dakon ay di parhatopo do dang di porso didok dang ahu Kristusi gabe disukun nasi dama ibana atong ise maho si Elia do ulaning jadi didok emak dang ahui panurirang idoho dungi dialusi ma dang. Yohanes sada ayat 22 rodi ayat 24. Dungi nina nasida na mandok ibana atong ise doho asa haluason hami akada masuruh hami aha doho non motoringot tuho dungi nina ma suara ni manjojo di holongan doau patikor hamu madalan ni Tuhan songonau ni dok paruriang Yesaya sian parise do angka nasirunui. Yohanes sada ayat 25 roh di 20 walu. Jadi di dok nasida ma manukun ibana. Buasa mandidi hoko so manang Kristus so manang si Elia manang panurirangi gabe di dok si Yohanes ma mangalusi nasida. Ya au ai hudi dihon. Alai nunga jonjong di tengah-tengah muna ibana naso tinanda munai. Ibana doi naro siap pudiku nah humurang tama doau bangharhar tali sipatuna di Betania doi masa di ipar ni aek do Jordan di isido mendidihon si Yohanes. Lukas 12 ayat 35 sahatu 30 sia. Dungo mahamu sai hohos magoting muna jala galak mapalito muna jala suman mahamu tujol mana mai mahon indukna dinaro muli ibana sian parujuhan asa mamitor diukap di ibana diharorona manutuhi martua maaka anak somangi nadungo dapoton ni indukna diharorona ai nasitong dohatakon tuhamu hohosona ma ulosna pajuguhonna ma nasida ibana majojong marhobasi di nasida martua manasida anggosongoni nasida didapot manang naro ibana di paduang hai bornginon manang di patolu hai bornginon alai tandahamu maon out di botona punajabu manang dipukul piga tagamon ro panako dungo ma ibana dang loasonna ibana manursari ugasanna. Lukas 12 ayat 40 sahat 44. Hamupe gabeho basma aina rodo anak ni jolmai ditiki nasopana gaman muna. Jadi didok si Petrus ma Tuhan mido didok ho upama ondeng manang dohodo tu saluhutna gabe didok Tuhan ima isema atong juara bagas na tu hapos na tau haposan na maroha siapa bakito ni idukna manggonggom aka na posona lau mangelehon bohal nasida tikina martua ma anak somangi na manguluhon songoni dapoton ni idukna di haroronai sitok do na udokon tuhamu pabakitona do ibana mengaromoti nasa ugasana. Lukas 12 ayat 45 1 48. Alai molo didok anak somangi di bagasan rohana lawan dope asaro indukku jadi dipukuli maaka naposo bawa dohot boru-boru mangan minum ibana maradu mabuk gabero ma induk nina posoi di ari naso panagamanna jala diombas naso pamotoanna jala perduaonna ma ibana lau mangalehon tohapna rap dohot naso haposan ia anak somang na umboto na hinalomohon ni indukna gabe somar hobas ibana jaladang diulahon lomoni rohana godang malising-lising taononna alai naso umbotosa gabe diulahon na tama pinsangon otik mataononna ay godang masiluluan tu pangalehonan na godang jala godang matunguon tu panahatan ni na godang. Amen.
Selamat Advent madihita taparadema edeta. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni ton di parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Patugijang matuhang muna hamu aliak kaharbangan, patugijang mahamu aliak kapitu siyan narubi, asa bongot raja ni hamuliaon, ise ulaning raja ni hamuliaon, ima Jehovah nagugo jala ulubalang, Jehovah ulubalang ni hamusuon, patugijang matuhang muna hamu ali akaharbangan, jala patugijang hamu ali akapitu siyan narubi, asa bongot raja ni hamuliaon, ise ulaning ibana, raja ni hamuliaon ni, ima Jehovah Sebaot, ibana do raja ni hamuliaon ni. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ale amanami na di banua gijang, namadok mauliate duhami tuho. Ala di paboton ho tuhami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Nalau salpu sugut langit dohot tano, alay nahot do anggo hatam rodi saliling-liling na. Akup ni kopatar do sugut salu jolma di jolo ni habangsa paruhumami. Saya si maroham di hami, pahot marohanami marhapor siaot di hatam, marhite-hite tod di porbadia. Padungo mahami jala paringgas hami martangiang, asa marlas ni roha pay may maon ho. Jala sadapot hami hangoluan na sora suda. Amin. Taparade ma edeta.
pangiwan hamu ma patik ni debata ima dian dienet sian patik parjulu sahat tu patik napau paton patik parjulu ahudo Jahoba debatam ninna debatata dang jadi marakup ahu bahenomu debatam patik napaduahon dang jadi ganaomu jaladang jadi sumanomu manangahana ni banua gijang dohotna di banua tongaon rodi na di bagasan aek na di turu ni tano yang ngutunggabi si sobaon manang siuluan patik patuluhon dang jadi dohonon goar ni debata yang go soture dalanna ay hona uhum na dosugut akan na marsineang di goarna patik na paupaton ingon tamu ma pabadiaon ari minggui di naunomari ma ulahamuna sa siulomu alayang guari papituhoni ari paradianan di Jahoba di Batamdui dang jadi ho mangula anggo dinasadari manang anakmu pe manang burum manang naposom lahi-lahi manang naposom buru-buru ro dipinahamu rodi isi ni hutani halak pe namagebati hutam ai di naunomari do di toppade bata langit dohot tano dohot laut dohot nasai sina dungi maradia doibana diari papi tuhoni di baheni do baenna di pasu-pasu de bata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai rap mangidogugo mahita tu de bata di nalahu mangulah hossa Ali Tuhan debata, sai pargugui mahami, mangulahon nahombar tu patikmi. Amin. Tapara dedeta. Potima dosata ale Tuhan debata nabadia jalana bonar parasi jala partaluk niroha jalana basar doho sai marpangulahi maroham midahami dibaheni sai sesa masude dosanami dangadong nahu pangasaon hami dukon asi niroham hati goran na pinatupani anakmu do nahu pangasaon hami tujulum dibayani pasonang jala apuli mahami akan inopop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege mahata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa
Sono dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga diarsaiho au marhite sian akka dosam. Jalanunga dilojaiho au marhite sian akka hajahatomu. Au tutu au sadiri manalesei akka pangalosim alani hadirioku. Jaladang behu paingotikon akka dosam. Hasangapun ma di debata na digijang. Amin. Taparadema eddeta. Ni debata epistel di Minggu Sadarion Dienet sian Maleaki bidutulu sian ayat sada sahatu ayat opat tajahama marsikas sorin panurirangon taringot tuharoro nina pinar baga-baga di debata sugut dohot sitotas dalanna idama suruakku ma suruakku asa dipadiri dalan di jolokku dungi topu maro tumopot jorona Tuhan na niluluamuna dohot suruan ni parpadanan na hinalungut tomuna idama naroma ibana ninna Jehovah Sebaot alai tung isema manahan diari haroroanai jala tung isema manahan jong molo di patari dahon ibana dirina ai songon ake ni panopado ibana jala songon sabuni panusi jadi hudul maibana hira si pangalala dohot si papita perak asa papitaonna halak levi jala lalaon na sida lau papitaon songon sere dohot songon perak asa gabi si buan pelean si panganon na sida tu Jehovah di bagasan hati goran. Jadi karbahin Jehovah mama kau mohon pelean si pangonon menuju di akatau mula-mula olat ni dosahatna martua doakan atu mangion hatan di debata jala nau peopsa amin taparadema eddeta.
ahatidakom maha porsiaw tay, songon na hinatidakon di dongat ta saha porsiaw di sadok portibion, rap mahitamadok. Au porsea di debata jahuba, ido ama pargugu na suhatu dosan, natu mo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata jahuba na sasadai, imana tinubuhon di si Maria, nagabi-gabian sianton di porbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhata, natu mau nabernit, di panguman ni Silatus, namate tarpajal duibana di hau pinarsilam, natuat tubanuatoru dunitano, namulak mangulu diari patuluhon, nama naik tu surgo, lauhudul tu siamun debata jahuba, amanai pargogo na suhatu dosani, disimai bana pai mamula sugut tanon, manguhumi alak na mangulu dohot namate. Au porsea ditondi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan yala Kristen akan nabadia, dohot dihasesan di dosa, dohot dihatai namadok, mulak mangulu sugut daging nihalak naung mate, dohot dihanguluan naso rasuda. Amin. Horas, damang dainang, tabegema satokin, warta jemaata di minggu sadarion, ima minggu Advent paduahon, 5 Desember 2021 dengan topik Mubama Parade Dalan Dituhani. Bertobatlah, persiapkan jalan bagi Tuhan. A. Warta umum. Nasorang. Nadiari Jumat 12 November 2020 sada di basa-basa hot tuhata sadadak danak bawa di keluarga ni amata Indra Budi Harjo, tubuh ni inata Jessica Borusi Hombing, maringanan di Jalan Sepakat Rejosari, sektor Pintu Angin, Sukaterus. Nariari Rabu, sada Desember 2020 sada, di basahot tuhatta sadadak danak bawa di keluarga ni amata, mawe pe situmorang, Lady Diana Borugultom, maringanan di Jalan Tiung Ujung nomor 56 C, sektor Padang Bulat Tolu. Di bagasan hahipason dodak danaki, suang songoni natorasna. 2. Ruasna tambah. Mamuka minggu sadarion, 5 Desember 2020 sada, gabe ruas ni huriat tama, keluarga amata, Bambang Hermanto Huta Barat, inatai, Mas Niari Juliana Boru Siregar, Rabdo Hotolu Dakdanak, 2 bawa sada boru, pindah sian GKPA Jemaat Eben Ezer, Resort Payung Sekaki, maringanan nuaing di Jalan Embun Pagi, Perum Deviko Blok B nomor sada, Tangkerang, Labuhai, sektor Pengayoman. Tolu ruasna pindah, mamuka minggu sadarion, 5 Desember 2020 sada, pindah ruas ni huriata, Ima Helda Yuniesti Boru Sihombing, maringanan di Jalan Meranti, Petak Napitupulu, sektor Labu Baru Timur, pindah tu gereja di Rohul. 4 Namonding, di hari Minggu, 3 Desember 2020 sada, Nunga Marujung, Ngolu Teresia Beatrice Boru Silalahi, umur 8 tahun, Boru ni amata, Maruli Halomuan Silalahi, tubuh ni inata, Juni Wati Rohana Boru Sihobbing, maringanan di Jalan Utama,
Perum Villa Utama Lestari, nomor 10 Tolu, sektor Bambu Kuning, Tenayan. Minggu Sadarion 5 Desember 2020 sada, nunga di Patupa parmingguan pukul 8 wib niuluan ni Inatta, Diakones Ruslina Boru Hutapea. B. Suara Koinonia, sada, Pakobasion. Di hari Minggu Sadarion 5 Desember 2020 sada, Bibelfro Mas Rio Sinaga Marjamita di HKBP Jalan Segar pukul 8 wib. 2. Advent. Minggu Sadarion 5 Desember 2020 sada, Advent Paduaon, nama Boan Krans Advent Imasian Remaja Naposo Bulung. Tolu Pandidiot Nabaria. Di Minggu Sadarion 5 Desember 2020 sada, pukul 10 sada wib, di Patupa Huria Pandidion Nabaria, Torop Natardiri 10 sada halak. Pitu bawa opat boru. Opat pelean tu operasional resort. Minggu Sadarion 5 Desember 2020 sada, papungu pelean paduahot tu jolo dohita, marhite aplop tuha perluan operasional resort. 5 perayaan Natal ina seresot HKBP Pekanbaru. Di hari Senin 6 Desember 2020 sada, di Patupado perayaan Natal ina seresot HKBP Pekanbaru di Garejata pukul 10.06 wib. Riama sude ina huriata mandohoti acara Natali. Ono perayaan Advent Natal Parhalado HKBP dohot keluarga seresot Pekanbaru dohot pembekalan Parhalado. Di hari Rabu 8 Desember 2020 sada wib, di Patupado acara perayaan Advent Natal Parhalado dohot keluarga HKBP seresot Pekanbaru di HKBP Harapan Jaya pukul 10 pitu wib. Dung sidung perayaan Advent Natal di Patupa pembekalan naniuluon ni Pareses HKBP Distrik 22 Riau, Pendeta Hatus Hutapea STH MM. Pitu, rapot program dan anggaran Huria 2022. Di hari Sabtu 10 sada Desember 2021, di Patupado rapat program dohot anggaran Huria 2022. Di Jodo Sude Parhalado, pengurus seksi 2 halak, utusan ruas sian sektor 3 halak, badan audit pengurus badan usaha, dohot panitia pembangunan. Rapot di Patupa di gereja pukul siawib, mandok ngoliate tu sude amanami inanami namandohoti rapoti. Libur Sidi. Hari terakhir belajar Sidi, Minggu 28 November 2021 dan masuk belajar Sidi tahun 2022 akan diumumkan. Siap pangapulion. Di hari Senin 6 Desember 2020 sada, pukul 10 wib, di Patupa mengapuli di keluarga Opung Laura Sintua Tambunan almarhum, W Borusi Manjuntak almarhum, Ima di Jalan Sutomo, Gang Selamat, Sektor Rintis, Nani Uluan, ni Pendeta Rita Hasimanjuntak STH. Di Pangido, Tusude Ruas Sektor Rintis, Rapriahita Tupangapulioni. D. Suara Diakonia, ulang tahun. Parhalado HKBP Pekanbaru, Pasahaton, selamat ulang tahun Tusude Ruas Nihuria HKBP Pakabbaru, nama rulak tahun hatu tubuh dohot pardongat saripeon, siat tanggal 5, 1 tanggal 10 sada Desember 2020 sada. Tajahama hatani debata, sian Efesus 2 ayat 10. Ai jadi-jadian na dohita, akanatin topa di bagasan Kristus Yesus. Asa marulau na dengkan hita, ai akaido. Di pature di batahian, asa taparangehone. 2. Bingkisan Natal. Dalam rangka perayaan Natal tahun 2020 sada,
gereja kita melalui Dewan Diakonia memohon partisipasi warga jemaat untuk menyumbangkan sembako, beras topi koki, susu bubuk kental, gula, minyak goreng, dan lainnya yang akan diberikan kepada keluarga prasejahtera warga jemaat kita. Sumbangan dapat diserahkan kepada Dewan Diakonia gereja kita setiap hari kerja dan hari Minggu. Batas penyerahan Selasa 21 Desember 2021. Atas partisipasi dan kerjasamanya kami ucapkan terima kasih. Tatanya koma ruas ni huriata namar sahit. Dilehot tuhat tama hamaluman ni parsahiton. Taringot tu parhepengan, tabering man tikting parhepengon. Songonima tikting namasa di huriata sadarion. Mauliate. Taparadema edeta. Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha, imana mangaramoti aka ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Ruas na hinaholongan di bagasan guarni Tuhata Yesus Kristus, tajalo mahatani di batana gabi turpuk jamita di mingguta sadarion, imana nienet sian Evangelium Lukas bidu tolu mamuka sian ayat sada, sahat rodi ayat onom, songonom matar surat disi dengan ma tapayihut-ihut. Pas 15 tahun hinarajaan ni Kaisar Tiberius, uju Pontius Pilatus, manggonggomi luat Judea, ditiki ni akka raja Naopaton, si Herodes di luat Galilea, si Filipus donganna saama di luat Iturea dohot taka Konitis, si Lusanias di luat Abilene. Uju si Hannas dohot
kaya pasitua ni malim, Roma hata ni dibatatu si Johannes, anak ni si Sakarias di halongonan. Gabi ditopot ibana masandok luat humali yang batang aik Jordan. Di jamitaho mapadidion hamubau ni roha laho pase sahon dosa. Hobar tu natar surat di buku parjamitahon ni panurirang Jesayas. Suara nina majau-jau di halongonan, paturi hamuma dalan dituhani, pahorno pamuma si dalananna. Ikong goha dona sarura, jala si parecito donasa dolok dohot butul-butul, si patigoro do nabekuk, jala si padus duson na marbuki-buki, jala idaon ni nasa daging do, haluaon nasian dibata. Ido ianggo sahatna. Ruas na hinaholongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Di minggu parjolo di bulan Desember, toho di minggu Advent na paduahon. Marsaringar doha tani dibata imana borhat sia diba parjamitaon ni si Johannes Padidi. Manaringoti guar Johannes Padidi totu dang bui tarsirangi sian hadirion ni Tuhan Yesus Kristus. Manaringoti hadirion ni si Johannes Padidi totu dang tarsirangi sian hadirion ni Tuhan Yesus Kristus. Alamardomu doi tu ulaon ni si Johannes Padidi ima naung tibui bana disurirakon marhiti-hiti panurirang Jesaya soarani na jau-jau di halongonan. Jala songo na pinabotohon ni suru-suruan tu natorasna si Sakarias pabua na patujolohon Tuhanido si Johannes Padidi di bagasan todi. Lapatan na di hamuna amanami dohotina nami ruas na hinaholongan, suara na jau-jau, suara yang berseru-seru di padang gurun yang dinubuatkan oleh Nabi Jesaya itu digenapi dalam diri Yohanes Pembaptis yang nyata melalui pemberitaan firman Tuhan pada hari ini. Dan Injil Lukas pasal yang pertama ayat yang ke-80, macai takasdo nang paadarhon imataringo Tuhan danakon ni si Johannes Padidi, bahwa sejak kecil adapun anak itu bertambah besar dan semakin kuat rohnya, dan ia tinggal di padang gurun sampai kepada hari ia harus menampakkan dirinya kepada Israel. Artinya memuka siak kadadanakon nape ngatinggal di halongonan yang gosi Johannes Padidi. Karena itu dari sini kita melihat bahwa Yohanes sesungguhnya telah memiliki panggilan khusus sebelum ia lahir. Jala ditotopon di bana gabesi totas nabur parade dalan dituhani. Jala pajawon ni debatatu si Johannes Padidi parade dalan dituhani memuka siak kada danakon nape takasdo diboto si Johannes Padidi memahami panggilan Allah di dalam dirinya, na tapi ikon paimahon nadutiki laho papatarhon tuhalak Israel. Jadi Yohanes Pembaptis ini adalah orang yang peka terhadap suara Tuhan. Nasoolo pajolohon dirina, nasojolo pajolohon dirina, dang olo mabuat sangap ni Tuhani. Marhitina menampilkan dirinya sebelum waktunya. Tapi ketika waktunya ditetapkan baru maibana papatarhon imataringot tutuhani marhiti-hiti na parjolo ibana majamitahon taringot tu jamita hamubaon ni roha. Iduasa ketika orang lain berasumsi salah tentang diri Yohanes Pembaptis, menyangka bahwa ialah Mesias yang dinanti-nantikan itu. Songona hudok naking dang olo si Yohanes Padidi mabuat sangap tu dirina. Bahkan mengenai Yesus dia berkata, untuk membuka tali kasutnya pun aku tidak layak. Tapi biarlah Tuhan yang semakin besar, tetapi aku semakin kecil.
Jupa kita do di bagasan diri ni si Yohanes Padidi haserepo ni roha, karena memang ia adalah orang yang peka dalam mendengar suara Tuhan. Dihamuna ruas na hinaholongan, dibunay do turbuk taon marhiti na pabotohon, taringo tua kapanggonggomi, na mangula di partikian ni si Yohanes Padidi dohot tuhata Jesus Kristus. Dan apala di pabotohon niyan di bagasan turpuk taon, songo dia rumang ni parngoluan di harajaw na masa di hati-hai. Ale marhiti-hiti panulikition niya kapad di bisuk, takas do di paadar jupang do godang aka pangalaho niya kapanggonggomi, naung maralo tu hasitongan. Jupang do pangalaho niya kapenguasa, na maralo tu hasitongan. Alani di tonga-tonga ni parhuaso on dohot hagogoon niya karaja dohot kaisar na manggonggomi di hati-hai na maralo tu hasitongan. Tentu sekali bukan hal yang mudah untuk memberitakan tentang pertobatan. Karena memang sudah banyak orang yang merasa nyaman di atas ketidakbenaran. Boido halak menikmati hidup, walau sesungguhnya dia bukan hidup di dalam kebenaran. Dada hal na moralah majamitahon, taringo tu jamita hamubaon ni roha. Alani di hamu manami dohot inanami di partikian ni si Yohanes Padidi, di bagasan suasana politik dan tekanan sosial na macai tibo, raja dohot kaisar na patuduhon halobiyon na naboy gabi marpangotak tua kana ginom gomanna alay barani do si Yohanes Padidi majamitahon hamubaon ni roha. Tak semua hal yang benar bisa diterima dengan baik. Idua sadang asing bedihita padohan si sogo do halak sidok nasitong. Alay songon sahalak nang sinuru ni debata iko pabotoho kasitongan iko takas do di pasaha si Yohanes Padidi. Sekalipun kita tahu bagaimana akhir dari hidup Yohanes Pembaptis, bahkan ketika dia berani menegur Herodias, kepalanya dipenggal atas permintaan putri dari Herodes atas bujukan ibunya Herodias. Taida do songo dia akhir hidup Yohanes Pembaptis dalam keberaniannya untuk mengungkapkan kebenaran, menyatakan kebenaran itu. Alai di hamo manami dohot inanami, molo dihalak na porsia, dan gabi mabiar ibana agua kosa, di bagasan hauduhonna laho mangului parsuruan ni Tuhani. Laus ido jupak kita dihadirion ni si Yohanes Padidi. Mulot aja di ayat tolu di bagasan turpuk taon, laus takas do di pabotohon na ditopot si Yohanes Padidi do sadok luat humali yang batang aik Jordan. Ala memang tarbarita do batang aik Jordani di hati-hai, songon parpunguan ni jolma torop halak mamolusiani. Diingatkan marhiti-hiti jamita ni si Yohanes Padidi, majamitahon taringo tuhamu bawon ni roha, pertobatan. Molo didok pertobatan berarti kesediaan untuk meninggalkan hidup lama, memasuki hidup baru. Haradion manadiko nakabakko-bakko na buruk, alai ikor radi mapareyahi mangulu di bagasan ngulu nai baru. Jamita hamu bawon ni roha ido natakas di jamitahon si Yohanes Padidi. Yohanes dalam panggilannya sebagai perintis jalan bagi Tuhan, ingin mempersiapkan umat Tuhan menyambut kedatangan Tuhan. Yang harus dilakukan adalah perubahan sikap. Perubahan sikap yaitu pertobatan. Kalau program Jokowi membuat revolusi mental berhasil, tentu dipastikan akan ada perubahan cara pandang sikap hidup, perilaku yang baik bagi kita sebagai anak bangsa. Revolusi mental.
Setiap rakyat diajak kembali menghayati Pancasila sebagai way of life bangsa Indonesia. Kalau Pancasila dihayati sebagai pedoman hidup, orang akan mencintai negara kesatuan Republik Indonesia. Dan adong sakap-sakap laho pajongjong negara di tonga-tonga ni negara. Tapi bagaimana anak bangsa ini mencintai negaranya? Benar-benar hidup sebagai anak bangsa yang menghayati Pancasila, menghargai kebinekaan Tunggal Ika, yang tentunya memperdamaikan kita semua. Karena itu Molotahubuk turpuk tadi bagasan tikion dalam konteks ini, sebagai bangsa Indonesia melalui revolusi mental diajak untuk bertobat. Ali Molotahubuk kontu turpuk tahun Yohanes Pembaptis di bagasan hadirion na pasahato suara ni debata asa adong revolusi mental pertobatan secara total bagi umat percaya. Umat Israel di partikian na muba manadikon ngolu na salpui ngolu na buruki maparyahi ngolu na baru. Suara pertobatan agar mengembalikan orang kepada Allah yang sejati. Mengapa pertobatan harus disuarakan? Karena keadaan rohani, keadaan keberagaman hidup, termasuk ibadah umat Tuhan pada saat itu. Keadaan rohani dan keberagaman mereka hidup dalam hidup yang tidak benar. Secara kasat mata seolah-olah mereka marsitutulah beribadah. Tapi dalam kenyataan nadang marsitutu nasida menempatkan Allah sebagai pusat satu-satunya yang harus ditaati di dalam hatinya. Molosier ruhu barduru idaon ringgas donasi dan amar saor dohot Tuhani. Alidang marpangotak marhiti-hiti hatari dan ningoluna napatuduhon ngoluna marhabiaran maradopot Tuhani. Ringkas rotu bagas joro, alidang mangikut Tuhamu baon ni roha. Yang pasti ini yang ditegur oleh Yohanes Pembaptis, sehingga betul-betul menyuarakan ikon jupang hamu baon ni roha. Ala memang di hamu manami dohotina nami hamu baon ni roha. Ido na di halomohod debatasi kita. Hamu baon ni roha ido na dipangido di batasi kita hati pertobatan dan buah pertobatan. Hati pertobatan dan buah pertobatan ini dua hal yang berbeda tapi saling berkesinambungan. Hati pertobatan itu ada di dalam hati sedangkan buah pertobatan ada di luar. Hati pertobatan itu suatu niat yang sungguh-sungguh. Sedangkan buah pertobatan adalah sikap dan perbuatan yang nyata melalui kehidupan kita. Hati perbuatan yang dilihat oleh Tuhan, sedangkan buah pertobatan dapat disaksikan oleh manusia. Molididok mubah harus benar-benar berubah. Tokoh Alkitab Zakius perjumpaannya dengan Tuhan betul-betul merubah dirinya. Siapa yang sudah saya rugikan? Na kubuat artana siya nasopatut iku kupaulak innebana. Pertobatan dak kolat di hata. Pertobatan dang mamering situasi dohot kondisi. Di tiki perayaan Advent dohot Natal sehira mubai daun. Alidung salpui mulak musitu pangalahon na rubi. Itu sama saja seperti hiasan Advent Natal ini. Ketika Advent Natal dia muncul tapi sesudah itu dia akan disimpan kembali. Saya pikir kalau pertobatan orang Kristen adalah pertobatan yang total. Meninggalkan hidup lama, maparyahi ngolu nai baru. Seperti yang saya katakan tadi Zakius yang meninggalkan hidup lamanya. Dung pacupang ibana dohot Tuhani. Ala dipakilalaho di bana argado parjupangan na dohot Tuhani. Laus taida manak kamu bau ni jupang di ngoluni Apostel Paulus. Orang yang tadinya penganiaya Kristus,
tapi justru menjadi pemberita Injil Kristus. Dahulu keuntungan menjadi kerugian, ala nunga di boto ibana hasitongan nasa sitongna. Parutung kiado diau, alegabi harugian dungkutada Kristusi. Karena baginya pengenalan Kristus adalah segala-galanya di dalam kehidupannya. Alani di hamu mama nami dohot ina nami di minggu Advent napa dua honon. Marhiti topik ni minggu tanapai ngoto kita mubama parade dalan di Tuhani. Iko radidu hita paubahon rohata meninggalkan apa yang tidak baik. Suara nina majau-jau di halongonan paturi hamu madalan di Tuhani pahorno pamu masih dalananna iko goha donasa rura. Orang yang merasa bangga dalam keberdosaannya, yang bisa merasa hidup tanpa Tuhan, harus benar-benar menyadari sebenarnya tanpa Tuhan, dia tidak akan dapat melakukan apa-apa yang baik. Didok musi di bagasan turpuk tahun si pareji itu nasa dolok-dolok dohot butul-butul. Halak natal petu bagasan gijang ni roh hala di etong ibana boy denggan ngoluna, sopala ala ni Tuhani. Ali di bagasan hamu bau ni rohai kota kasdo sadaranna bahwa tanpa Tuhan dia tidak akan dapat menikmati apa yang baik. Dang boy jaloon nakasilas ni roha na manuktong di bagasan ngoluna molo say talpe ibana tu bagasan gijang ni roha. Sadok si patigoro do na bekuk jala si bados doson na marbuki-buki. Mempersiapkan jalan untuk Tuhan. Holan kata kiasa donatina ringotanna amang dohot inang di ayat 5. Alina takas sasitongna marturu-turu tu bagaimana kita mempersiapkan hati kita sebagai tempat untuk Tuhan. Iko bolong makana sodenggani akalate ni roha iri hati, kebencian, dendam, sakit hati. So tungga besa itape yobi. Apalagi nunga sahati tatu minggu parjolo di bulan Desemberon ketika Tuhan masih memberikan kita kesempatan untuk hidup. Kenapa kita harus menyimpan hal-hal yang tidak baik di dalam diri kita? Mubama. Songo suara parjami tahun na di suarahon marhiti-hiti turpuk tahun. Ikon idao ni nasa daging dohaluaon nasiat di bata. Ikon idao ni nasa jolma naradi marhamu baon di bagasan ngoluna. Hamu baon menyangkut hati yang nyata melalui sikap atau perbuatan di tengah-tengah kehidupan kita. Ikonido nagabi hataridaan ni ngulu ni halak na porsia di tonga-tonga ni pardalana ni ngulu na asa boy hita majakot Tuhani di bagasan ngulu tahun. Advent mengingatkan kita taringo tu panumonomota di Tuhani bukan hanya sekedar untuk merayakan kedatangan Tuhan yang pertama melalui kelahirannya, tapi hidup kita ini adalah penantian untuk menantikan kedatangan Tuhan yang kedua kalinya. Narodo ibana laho manguhumi halak na mangulu dohot namate hobar tu hapursiaota hata hapursiaon ponggol na paduahoni atau ngamang dohot inang. Ketika Tuhan masih memberikan kesempatan kepada kita, mari mempersiapkan hati kita, mempersiapkan diri kita. Pature dalan di Tuhani. Kita lakukan apa yang terbaik sebagai anak-anak Tuhan. Tada hamu boni rohata. Hidup adalah kesempatan. Ketika kita mau mempersiapkan diri kita, padingkaton parsaurata dohot Tuhani, padingkaton nang parsaurata dohot dongan jolma. Jangan pernah katakan aku adalah orang yang setia beribadah kepada Tuhan. Alai saya bunido pi akahaci ni roha di bagasan ngolut tahun. Jangan pernah katakan aku orang yang percaya kepada Tuhan. Tapi di dalam hati kita masih tersembunyi dengki kepada orang lain. Dendam atau amarah, keinginan untuk membalas dendam. Alai saya tadokma, halak na porsia duau di Tuhani. Laus maka porsiai. Ikon akan adinggani hobar tuhatan di Tuhanido nasai hupeop jalaikon huulahon di tonga-tonga ningoluku songon halak na porsea.
Asa jalo oto haluaw na siya tuhatay amang dohot inang. Di minggu-minggu Advent yang mengingatkan kita bahwa kedatangan Tuhan itu pasti, ia pasti akan datang. Tapi bagaimana ketika menyambut kedatangan Tuhan, dapat nahita tidak bercacat dan kudus di hadapan Tuhan. Songoni manang dohonon tu amanami dohot inanami. Natoras nama buan ianak komuna tu ulaun padidion nabadia di ari sadarion. Tentu sebagai orang tua kita bukan orang tua yang sempurna dalam melakukan setiap tugas-tugas kita. Tanggung jawab kita termasuk kepada anak-anak kita. Tapi sebagai orang tua yang mau berubah, bertobat, orang tua yang mau menggantungkan hidupnya kepada Tuhan, pasti Tuhan pun akan memberikan hikmat bagi setiap kita. Berperilaku sebagai orang tua yang bertanggung jawab di hadapan Tuhan. Dasi hamolete hono munado, ianak kon napi na lumehon ni Tuhani di tunga-tunga ni keluarga muna. Ale mangihut matanggung jawab na belga, naikon yudukom muna sadarion di hadapan ni Tuhani. Bahwa orang tua berjanji untuk membimbing anak-anaknya menjadi anak-anak yang takut akan Tuhan. Jupang doyamang dohot inang. Kalau orang tua menjadi orang tua yang benar-benar menggantungkan hidupnya kepada Tuhan. Tugu geleng mi manada harajau ni di bata. Margogo do amang dohot inang manogu nogu geleng mu manada harajau ni di bata. Molo sikop nang hata ni di bata. Jupang di bagasan ngolum. Pendidikan yang baik tentu saja bukan hanya melalui kata-kata. Tapi pendidikan yang baik termasuk kepada anak-anak kita. Yang paling nyata adalah nyata melalui teladan yang diberikan oleh setiap orang tua. Margogo mahamu songon natoras, manogu-nogu, mengajari kayana komuna, manada lomoni rohani Tuhani. Semakin maju zaman, semakin banyak tantangan yang kita hadapi. Tapi semakin maju zaman, orang tua yang mengandalkan Tuhan tidak akan pernah takut menghadapi tantangan. Ala mangasahot Tuhan dohita mengajari dohot madunguduku akka ia nakotai. Amin martangi yang mahita. Mauliati rohanami diho Tuhan. Ala dipaingoto dohami. Asapature dalat di Tuhani. Para di rohanami. Gabi inganammu Tuhan. Radi hami mangamulok ko nakapangalahon nasuture. Akapangalahon nasudinggan. Jupang mali Tuhan hamubau ni roha persitutuan maka nguluhon hatam natarida marhiti gulmit ni ngulunami siganupari marhiti-hiti akka parange nami huboto hami godang akka hamaulo naboy jupak kami na mangila hami manadiko kasitong hami alai ajari mahami Tuhan marhiti-hiti todim todi porbadia asa margogo hami Tuhan marhamu baon mangulu ho bartulomo ni roham. Asa unak kasuraha kami Tuhan di nama nomu-nomu harorom na padua halihon. Ajari hami mamaketiki nami ala huboto hami martiki dongulu nami di portibion bican dili hokodo pedi hami tiki parasian parar mangulu nami Tuhan asa marhabadiaon di hadapanmu. Pasu-pasu manami dohotina nami natoras. Nama buani anak kon na tuadupanmu marhiti-hiti padidion nabadia. Ala diauhon nasida marharorua siya kodo Tuhan. Akayanak kon na pinalumehon mutu nasida. Jakon ma akada dana kon Tuhan diadopanmu. Asa gabi panian dihangoluan na sora suda. Jala urupi akan natoras. Asa gabi natoras na marsahala. Pagodang-godakon mangajari anak kon na manada lomoni roham. Atong Tuhan saluhuta karuas ni huriam. Sayho na mamasu-masu, sayho na patongoto na kasilas ni roha, sayho na mangurupi, jala todim todi porbadia, na saymian dingulu nami saluhut na. Sisa dosa nami mga sahon guarnya anakmu, Tuhan Yesus Kristus martangia kami tuho. Amin. Para deta los disomahita papungu pilihan.
Taparade maideta, marede mahita, laus jongjong ma natoras nama buania nakon natardidi di inganan nabi.
martangi yang mahita, alia manami na di banua gijang, narodo hami tu jolom mabuan akadat danakon, saya si maroham, jalo manasida gabi anakommu, pasu-pasu jala pargugui manasida mangiahi hangoluas sogot, marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atau kamu akadongan nama buan danak sididionon tangiho kamu mahatani Tuhan Yesus. Laho mahamu tuliat portibion ninna mandok akasisianna. Podai hamu masaluhut bangso didi hamu manasida. Tubagasan guar ni dibata ama dohot anak dohot toddi porbadia. Ajari hamu manasida mangaraduti saluhut nahuto nahoni tuhamu. Jala ingot masai dong anakku dohamu ganu pari. Rasi rasa roh ajal ni hasyanganon. Manang isina porsea dohot ni di dapotan hangoluan. Alai naso porsea hona uhum sogot. Tangi ho kamu madohot hata natar surat di surat ni si Markus. Adong maka nama buan danak tu Tuhan Yesus asa di jama. Alai dipicang akasisian naima na babuani. Jadi dung di ida Tuhan Yesus si sogo marohana di dokma. Luacamu maka danaki ro tuahu unang orai hamu nasida ai dia kasih songonido harajaon ni dibata natutudo na hudokon tuhamu manang isepe anggo sosongon danak ibana majalo harajaon ni dibata dang bongot ibana tusi dungi di haul maka danaki di apehom matangan natu nasida mamasu nasida atong hati dakuk kamu majolo hata haporsioni rap mahamu madok. Atong alusihamu mahata na husukutonon. Na parjolo dipangido hamu noaing dirion akadat danakon. Tubagasan ni nahina porsiaan muna alusna dipangido rohanami. Napaduahon beha naulo dohamu mamodai anakommu naon. Asa diboto jala diihuton nasida hata ni dibata alusna naulo dohami. Napatuluhon na ulo dohamu marsuru na sida tu gereja doho tu perguruan ni huria protestan asa gabi ruas na mangulo na sida di Tuhan Yesus Kristus alusna na ulo dohami atong tapasahat manasida tu debata marhite-hite paddidion na badiai hudul mahamu Roma sasa keluarga tujulo. Alidian duitama si hombing. Kudi di maho tu bagasan guarni di bata ama. Do tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarni todi porbadia. Amin. Di pasu-pasu Tuhan di bata maho di habobongot mon. Tu bagasan harajau ni di bata. Rodi saliling ni liling na. Amin.
Ale Ivana Kalista. Kudi di maho tu bagasan guarni di bata ama. Do tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarni todi porbadia. Amin. Sai di pasu-pasu Tuhan de bata maho di habobongot mon tu bagasan harajau ni de bata rodi saleleng ni leleng na. Amin. Ali Aldo Martua Sitorus. Kudi di maho tu bagasan guarni di bata ama. Do tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarni todi porbadia. Amin. Sai di pasu-pasu Tuhan de bata maho di habobongot mon. Tu bagasan harajau ni de bata rodi saleleng ni leleng na. Amin. Ali Jesli Jill Darlin. Kudi di maho tu bagasan guarni di bata ama. Do tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarni todi porbadia. Amin. Sai di pasu-pasu Tuhan de bata maho di habobongot mon. Tu bagasan harajau ni de bata rodi saleleng ni leleng na. Amin. Ali Mikaila Putri Tampu Bolon. Kudi di maho tu bagasan guarni di bata ama. Do tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarni todi porbadia. Amin. Sai di pasu-pasu Tuhan de bata maho di habobongot mon. Tu bagasan harajau ni di bata rodi saleleng ni leleng na. Amin. Ali Joe Satriani Nainggolan. Kudi di maho tu bagasan guarni di bata ama. Do tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarni todi porbadia. Amin. Sai di pasu-pasu Tuhan de bata maho di habobongot mon. Tu bagasan harajau ni de bata rodi saleleng ni leleng na. Amin. Ali Abriel Naomi Nainggolan. Kudi di maho tu bagasan guarni di bata ama. Do tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarni todi porbadia. Amin. Sai di pasu-pasu Tuhan di bata maho di habobongot mon. Tu bagasan harajau ni di bata rodi saleleng ni leleng na. Amin. Ali Otniel Timothy Gurning. Kudi di maho tu bagasan guarni di bata ama. Do tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarni todi porbadia. Amin. Sai di pasu-pasu Tuhan di bata maho di habobongot mon. Tu bagasan harajau ni di bata rodi saleleng ni leleng na. Amin. Ali Yobel
patar parulian manulang. Kudi di maho tu bagasan guarni di bata ama. Doho tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guarni todi porbadia. Amin. Sai di pasu-pasu Tuhan di bata ama ho di hababongot mon. Tu bagasan harajau ni di bata rodi saliling nililing na. Amin. Alejian Luigi Abersio Pasaribu. Kudi di maho tu bagasan guarni di bata ama. Doho tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guarni todi porbadia. Amin. Sai di pasu-pasu Tuhan di bata maho di hababongot mon. Tu bagasan harajau ni di bata rodi saliling ni liling na. Amin. Ale Gabriel SD Manhuta Barat. Hudi di maho tu bagasan guarni di bata ama. Do tu bagasan guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarni todi porbadia. Amin. Sai di pasu-pasu Tuhan di bata ama ho di habobongot mon. Tu bagasan harajau ni di bata rodi saliling nililing na. Amin. Jongjung mamusena toras di inganan Nabi. Martangi yang mahita. Ali Tuhan di bata ama nami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga hupasaha tamia kada dana kotu ho jala di jakoko do nasida gabiana kommo. Marhiti-hiti padidion nabadiai. Asa masuk tuhuria ni hala Kristen nasida di tanoon. Jala gabi panian di hanguluan nasaliling nililing na. Asima roham dohot ya kanatoras ni danakon. Saipar gugui jala ajari manasida. Manugunogu danakon tuho asarap nasida taruli di aka artani harajaommo. Alia manami na di banua gijang sai pinarbadia maguarmo. Sai Roma harajaonmo. Sai saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Sisa madusa nami songon panisa nami di dosa nidungan namar dosa tuhami. Una kami togi hontu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Ay hodon na pun harajaon dohot hagugoon. Rodi hasangapon saliling nililing na. Amen. Jongjong mahita saluhut na marede mahita. Di
martangi yang mahita jala tatangiak koma peliat tatu ado pani di bata. Ali di bata amanami na di banua gijang, hodo haroro anisa luhut silehon-lehon nadinggan, dohot nasa udi basa na mauli utus. Upasahat tami masian nanilihon mi tuhami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na hujus di jolom, pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasiak kami pilihanon pati bulhon harajaumo, di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami gudang ni silihon-lehon mi tuhami, asalam gir-gir hami madok mauliate tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di banua gijang say pinarbadia maguarmo, say Roma harajaonmo, say saud malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, sesa madusa nami songon panisa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami togi hontu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho, disondakon Tuhan de batama buhina tuho, jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan de batama buhina tuho, jala dipasaorhon madamena tutodim.